Baruch atah Adonai, Eloheinu, v'Elohei Avotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora, El Elyon, Gomer Chasadim Tovim, V'Konei Hakol, V'Zocher Chastei Avot, Umevi Goel Livnei V'Nehem, Leman Shemo B'Yahava, Melech Ozer Umoshia Umagen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham, Atah Gibor Leolam Adonai, Mechaye Metim Atah Rav Lehoshia, Mechakel Chayim Bechesed, Mechaye Metim Berachamim Rabim, Somech Noflim Verofeh Holim, Umatir Asuim, Umekayem Emunato, Lishenei Afar, Michamocha Ba'al Gevurot, Umido Melach, Melech Memit, Umechaye, Umatmeach Yeshua, V'ne'eman atah lechachayot metim. Baruch atah Adonai, Mechaye hametim.